Dini rø dvhø we gvray mòngkà Luka lèga 6 tut 36 ciq kèní 38 ciq hø. Namaq nvpèí mvré èzánøng dø tiqdvchá namaq gø mvré nàzakènøng. Vsvng kaq mèshvrànøngni wekvt namaq svng gø vsvng í shvrà we mènàhøm lúngnøng. Vsvng kaq kà mèrvtnøngni wekvt namaq svng gø kà mèrvtnanøng. Mvrà èchutnanøng wekvt namaq mvrà gø èchutvtnønge. Èzínøng wekvt namaq svng gø èzívtnønge. Zìdvng shvlá taq vtǿnshaq rørø v̄lò dvngí limlim wa tíndvng namaq svng èshòrvtvtnønge. Kadø íe wani namaqí vsvng kaq ètínvtnøng we zìdvng dø vsvng í gø we zìdvng taqní namaq svng ètínvtnønge a lòe. Dini gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng.